umfundisi insebenzo zakhe zinisebenzele kakhulu. Beningomntu ke onokhipha igazi. Ndithe ndizosebenzisa itswayi. Hayi ngaqala ngabuyela esimeni sami. Benebungu la ebusweni ngathi kunento ndihamba ebusweni. Ngithe ngizosebenzisa itswayi lakhe ngigeza ngalo. Hayi kwaphela konke. Nasembhedeni wami bekunezinto ebezinokuhamba engathi izintuthwana kanje. Ndithe ngizokuchela ngalo itswayi likamfundisi. Hayi zaphela. Bekunokuphuma amabi mangilele. Ngithe ngizokusebenzisa amanzi ngichela ngawo. Hayi kwaphela konke. Namanje nje yimi nje angisena nkinga. Ngiyabonga ngokusebenza lapha ekhaya. Inkosi. Amen. Ne ke tlo paka ka letswai le kerese e red. Ke la mathomo ke tlo bona mo apostol. First time ke direketse ke motswadi wa ka a ile ko Polokwane, mo apostol na le ko Polokwane, then my mother aya ko Polokwane, then anthekela kerese le letswai. Then ampotsa hore letswai le gasiwa mo jareteng. So by the time ke tswa ke re go gasa letswai Bazelwane wa itse le gotlo le re keng ka Zulu ke itse ka Zulu keng ya la ntibisa Bazelwane azanka bona le guntwane le tibisa motho mara nna ne le ntibisitse tsatsi leo because letswai leo le na le power. That is why le guntwane leo le na la ntibisa Bazelwane mara kile ka le fenya because kile ka gasa jarata then le guntwane la slole le bateng Bazelwane. Ke batlo le pakela gape ka a red candle. A red candle ka letsatsi le leng ke botsa my partner ke re kopela re lo rapela ka candle e. Wa re monna wa re tsama wena o rapela. Then I went to the room ya my daughter. Then hantse ke rapela. Ha ke fetso rapela mara ka utlo re ko bedroom ya ka. Hona le motho rapelang ka dithangs Bazelwane. Ha ke tsena ko room ke tsosa partner ya ka ke re papa ke eng? Aw motho bizo rapela ka dithangs. Ka re this candle ena le power because this person ke moditse ka re a ro rapela a gana. Mara ha ke tsena ko ka moreng ke ga rapela ka dithangs Bazelwane. This candle a red candle ena le power Bazelwane. Hallelujah. Ke a leboga. Ngizokhuluma ngekhalenda. Ngathenga ikhalenda kulonyaka ophelile. Ngingazwani noindodana yami firstborn yami silwa lokhu ukuthi kwasala kancane ukuthi sibambane ngezandla. Sibanga abantwana. Ngoba abantwana bethu bayathandana nalamantombazana. Bakhulelwe. Bakhohle ukuthi thina bomama umntanakho uyambona. Ngababona labantwana ukuthi labantwana kusabami lapha. Silwe nomntana for 20 years. Singakhulumisana umakoti yena masidibane emashop sikhafulelana. Ngathi angeke ngilithenge uthando ngamanga. Ngithi labazukulu akusabami lapha. Mfana wami uzoziyo wayenza ama DNA. Ngayifaka ikhalenda. Kwaphela 3 days. Ngifakile ikhalenda endlini. Wathi mama ngizokukhipha amanga. Siyowayenza ama DNA. Ngathi asishona khona mfana wami. Sashona khona. Abuya ama results akusebami bonke. Ngibonga ikhalenda. Nawa 0%. Uthi masangitshela uthi mama umakoti wakho bowulala ngenhlamba kuyi-breakfast yakho kube yi-lunch yakho kube yi-supper yakho. Athi umama wakho udoctor yena. Labantwana bakho kodwa ngimile ngithi labantwana kusabami. Ngibabonile mina ukuthi akusabami. Ngiyabonga ekhalendeni. Ngiyabonga kumama nakubaba uNdlovu ukuthi basenzele izinto ezenza ukuthi sivuleke amehlo. Ke tlo leboga mereko wa bo papa ka mokgwa ba re thushang ka gona. Re tšere mengwaga re bajwa. Hallelujah. Ke tlo leboga calendara letswai oil. Hallelujah. Ke bajwa ka molekano wa ka ntši a nkiša Joburg. Hallelujah. E fihla kwa ba nthepelela a nthekela calendar. Hallelujah. E ke fihla ntlong
e be ke sa robale ga botsotse ke robala ke kwa dipain a re go nna re ka mokgwa ba bolela ka gona calendar ya bereka ka re mara papa nto ke pampiri haleluya go re ke nyaka go bolela nnete ka re ke pampiri e ka no ba ntšhitše senepe sa papa Ntlofo mara ke pampiri a re molekane wa ka o ne kgothatso kudu ene ke a mo leboga gore ke tle ka mogare ga kereke ke yena haleluya a re go nna re tšea letsogo o ya go robala o lebie mo calendareng o bolele ka mokgwa o ka kgonang amile ke a itša ka e lebelela ke ro e ngwadile gore e lwa le balwa le nna Jehova a sanka ka bolela tše dintši ke no tšea letsogo ka bia ka re e lwa le balwa le nna Jehova e sa le go tloga mo we ke bia calendar ke kgona go robala a ke sa lora ditoro tše dimpe haleluya and engwe ke tlo leboga oil ka di 16 tša June tate Apostola Ndlovu a ba le Limpopo ka Seleteng haleluya ba ntšhitše matswa ya kereke ba bolela ile mararo ba bolela gore le ke la go dia so le ke la go koropa le ke la go hlapa haleluya ke rekile matswai ke rekile oil ka fitla gore le kwa ga ebe go ne bothata ke sa robale ke sa di ke koropa ba ile gore na ba re korope 3 days ke le koropile matšatši a mabedi le la boraro ke tsena ka lunch ke kwa go nkga ke re man mosimabane ka mo ke koropile haleluya jole we go nkga ke tšea disofa gabotse ke a di shifta gape ebile a ke mmitši ka mokgwelo ke bitše molekane wa ka gore tla o nthuše go shifta ke a shifta e ke re ka fase ga sofa ke no hwetša nto e rapaletše ko ra ke seporenakeng e nkga haleluya ka e tšea ka e ntšha ka e tšhela ka letswai ka e latlha ka ntle haleluya